Takut part of speech ni bangai ani adal do tini kaisa es tong obong kha ni bas harok tam sa as ban ni bas harong bung tam sa as do ni bas harong bung tam abong sama sai mak khana mai obong tini ani adal tini thani es takut tini kong sai khana mai joma ka bang ke je jaga u samung nang le mano samung nang le kok sathani bu bo thaisa bo thani ekino samung nang le mano samung tang thani bu bokaisa bokai ni kino samugo phangai mano burdi sabai thani bo bokaisa bokai ni kino bisong hai kino phansa ni malayo plus burdi te samung sarim anu abon bangi ani basarong nam asa ka bang nakha ani bumung part of speech ani basa abjon tawo abjon ani basa ni bung nom sai kna nai khoksa ke kaisa tawo noun te kaisa tawo pronoun te kaisa tawo verb te kaisa tawo adverb te kaisa tawo adjective te kaisa tawo preposition, take a song interjection, take a song conjunction. Guys, finding a sentence like English sermon video or English ni part of speech not doing. Guys, untuk English sentani part of speech kahanga sama bagian di konsep pura clear ini job talk clear ke 80% English ni chapter sentani bangai neng pura ready engkau ni wan sui mang. 20% jite komuni sabda ni ani sak mawan so no lebih wan so awlang samia awan bangi part of speech belai important English sunani jago part of speech angka total 8 parts tong of no 8 ke divide kayo ga awna no tak kaisa kena nai noun pronoun adjective verb adverb preposition interjection conjunction ego khani guys all atangka part of speech no divide many second line by sinani past meaning ka noun on noun with no sinang kan no kasam to khaina di je kuno bung ngi mano name je kuno borong bung koso paki bung jagani bung any name means obong kino no saksama mudana di noun pronoun ke noun ni poriborte je asok mani abono no jengno pronoun like example he she it oborno no pronoun hingge sentau semalai khnai adjective obo hingge noun te pronoun no describe khayo bini quality means azaga bini quality ni mano bini good position ni mano bini quantity ni mano etc. Ông hay jago cái sừng adjective not use claim. Hingga sentau saya malai kenai verb. Seng je samung claim ani ogno no verb. Verb ni example hingga ogono. Like this example, he is working. Bo claim tong samung is working. Kokborok verb means samung claim tong hay kebab bunyi kau baik kriya. English by no verb no obo hai no no sun nai verb guys ang tahu no second nai adverb o adverb bo belai kan angani example slowly beautifully etc slowly ngek tele ke beautifully kan ai thok he kokborok ba ke omo ke te ui obo ke sense thango samung khlaimano tebo kaham ke phunung mani guys ang nang tahu second preposition actually semua preposition ni sini normally buku di kau real pronunciation ke preposition awal mudna di guys obong ka noun te pronoun ni relationship no puno sentence so awal yang no preposition ni concept tu puno almost concept something clear na ni mawan so go hom hajago ke preposition no use like conjunction obo go belai ke nangmani like this example kaisa sentence berarti kaisa sentence no join khaina bangai obo no sung use like example and that obo hai rok kha conjunction obo kaisa moinar di no sentence so sob samoi kaisa part berarti kaisa part no join khaina bangai obo use layo obo no conjunction interjection obo kha dini emotional ke kok sana pro जों use खालामनायनि जे word अबनो होनो interjection अब हाय कक साफ्रोके जों सब समय कमा
exclamated sign 어바이로 जों use खालायो ओमफ्राय उनाव जों interjection अबनो use खालायो बे अबनि सिननि गायसन लामा comma exclamated sign आसोगो अबनि word use खालायो